buangh mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi yie maaih yietc nyungc lai. Naaiv se yie mbuo heuc zoux ndie-torng, wuonh ndie-torng. Naaiv yie oix ziux bun mbuo mienh muoz hiuv duqv se yie mbuo naaiv yie mbuo fungc deix nor ziux oc. Hitv nor, zingh dorng ziangh ndaangc naaiv yie mbuo butv douz oc. Mbuo zoux mbuo wuonh ndie-torng nor mbuo nongc naaiv douz, nongc naaiv douz zoux nongc naaiv douz wuonh ninh cingx daaih, wuonh daaih ninh cingx daaih kuv. Naaiv, yie mbuo naaiv hitv zingh dorng butv zeiv douz oc. Daaih yie mbuo fungc deix nor zoux, fungc deix nor wuonh nor yie ziux bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Mbuo yietc kaaix liemh nzaaih mienh muoz mbuo dangv zungv mangc oc. Naaiv hitv se yie mbuo zingh dorng faaux guaix pangh mingh zorqv ndie. Ndie naaiv yie mbuo mingh gaeqv daaih. Yie mbuo mingh gaeqv daaih liouh zengv. Mv deix ndie naaiv maiv nangc maaih. Mbuo mienh muoz mbuo buatc nor se zuqc mingh lorz daaih liouh zengv. Mv baac hnangv. Mv deix se heuc zoux daaih, mv deix se heuc zoux ndie-zou orqc. Ndie-zou daaih nziaamv, zoux daaih mbiev nziaamv orqc nzengc aqv. Deix se mienh muoz haaix dauh yungz liuz gu'nguaaz, se mbuo nongc mv deix caux zengv haaix dauh maiv fungc nor zungv nongc mv deix. Mv deix se ndie-mbiev naaiv. Mangc oc. Deix se ndie lorqc. Aengx caux zengv deix. Mv deix se mbuo heuc zoux dungz nyiuv orqc. Hnangv se yie mbuo buov douz daaih, se dangh nongc ninh wuom nzaaux, nongc ninh wuom nzaaux aengx caux zengv deix dungz nyiuv se mbuo dorh daaih gamh daaih oc. Dorh daaih gamh, mbuo gamh zieqv gamh yangh deix, cingx daaih mbuo wuonh ninh cingx daaih mauv duqv siepv. Mv dauh maaih miu ninh a'kangv heuc naaiv. Gamh daaih mv deix mbuo zoux se mbuo zorqv naaiv daaih orqc, dangh mbuo wuonh mv deix zorpc zengv mv deix miev naaiv. Naaiv lorqc, an zengv naaiv, deix naaiv an nqaai deix aqv. Nor mbuo nzaaux nzengc nzengc nyei, nzaaux daaih zorpc zengv a'ciangv wuov deix dungz nyiuv nor mbuo zoux wuonh taux haaix zanc mau nziex naaiv mbuo nyanc duqv benx nyei oc, mbuo mienh muoz-doic. Mangc naaiv nzung haic, naaiv se mbiev, mbiev haic oc. Gorngv taux mbuo mienh sieqv mienh mbuo yungz liuz gu'nguaaz nor se mbuo nyanc naaiv nor se diuh ndie-mbiev, mbiev henv haic mbuo nyei. Naaiv mbiev mbuo nyei kaqv diuh naaiv. Naaiv oc mbuo mienh muoz, hnangv se buov duqv douz aqv orqc. Mbuo hnoi deix buov duqv douz nor se zorqv naaiv daaih gamh oc. Naaiv maaih deix mienh muoz orqc, maaih deix mienh muoz yie gorngv, yie zoux gorx-ndie ninh mbuo zungv duqv buatc mi'aqv, ninh mbuo zungv oix mangc nyei. Ninh mbuo aengx heuc yie zoux camv deix mbuo nyei nyanc hopv lo hlaaix orqc. Mbuo nyanc hopv hlaaix ninh mbuo oix mangc gaax mbuo Việt Nam nyei mienh. Mbuo Việt Nam nyei mienh muoz se mbuo fungc deix nor zoux nyanc hopv nor yie zungv yie mbuo zoux hnangv haaix nor yie oix aengx ziux daaih bun mbuo zuiz taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo oix nyei orqc. Mbuo oix mangc nyei nor mbuo mangc. Naaiv yie mbuo naaiv se hnangv nor deix lorqc. Taux haaix zanc ninh yangh, ninh yangh se duqv mbuo dorh daaih hngaqv, hngaqv daaih zorpc zengv wuov, zorpc zengv wuov deix ndie a'cingx yie gorngv wuov. Cingx dorng hngaqv daaih zin hmei wuov deix aqv. Deix se zinh dorng nzaaux mv deix ndie naaiv, hmuangx daaih mangc maiv nangc zien orqc. Haiz muangx haiz wuom liouc li tin li deix. Mbuo nzaaux taux haaix zanc ninh nzengc nzengc nyei se zorqv cuotv. Nzaaux jiex torngx jiex torngx nor, nemv jiex torngx nor ninh se nzengc aqv deix. Deix ndie se nyanc kuv mbiev haic oc. Naaiv yie gamh duqv yietc norm, gamh deix nyeic norm. Duqv nor duqv, aengx yienc deix nyeic norm. Gormx oc. Daaih. Duqv hnoi deix buov zengv naaiv dangh taux haaix zanc yie buov ziangx bei nor, yie aengx nor zoux yie aengx daaih aengx ziux bun mbuo mangc oc. Duqv, kuv guaax, ndaangc ndaangc nyei. Naaiv mangc hnangv nor deix zieqv hnangv guaav dangh mbuo yietc guaaih liuz, mbuo guaaih liuz se yaac yangh nyei nzueic haic, kuv haic nyei naaiv. Deix zoux daaih. Nyei hnoi maaih deix, maaih dauh mienh muoz nor, ninh gorngv, ninh mbuo heuc gan wuov Facebook nzuonx daaih, gorngv, nauz aac, yie buatc mbuo nyanc hopv mangc duqv feix kaqv gorx nyanc lai hnangv oc, yie mbuo kungx nyanc orv hnangv. Meih mbuo deix, meih mbuo zoux deix orv daaih nyanc nor haaix oc nor. Naaiv ih hnoi yie mbuo zoux naaiv duqv nyiuv naaiv yie mbuo zoux daaih yie mbuo wuonh ndie oc, wuonh ndie daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv nor, yie se zorqv nzuqc daaih guaih. Naaiv nor deix gamh daaih zieqv maaih deix baav mienh muoz nziex oix naaic wuov naaiv fungc gamh daaih zieqv naaiv se gamh liuz lauz nzengc aqv, mv kuv aqv bei nor oc. Gorngv naaiv mbuo gamh, mbuo zoux mbuo zinh jaax zuqc hnoi deix gamh yangh deix gamh zieqv deix, mbuo baaux nzengc ndau ga'nyiec mv deix ndopv naaiv, mv deix, hnangv mbuo mangc duqv naaiv. Oc, mbuo baaux liuz ninh hnangv nor deix, yie yangh nyei. Dangh mbuo wuonh cingx daaih kuh wuonh, wuonh ninh cingx daaih mau siepv. Naaic se yie gorngv mbuo muoz-doic maaih deix baav ninh mbuo yaac gorngv se weic naaiv fungc oix zuqc hnoi deix gamh daaih zieqv nor oc. Maaih deix baav mienh muoz maiv hiuv duqv gamh zieqv. Naaiv gamh zieqv se mbuo se wuonh aav dangh wuonh mau wuonh siepv. Naaiv oc mbuo mienh muoz oc. Naaiv duqv hnoi deix lorqc. Dangh mbuo nzaaux nzengc dongh mv nor dorngx naaiv ninh nyei, naaiv nyiuv ndau orqc, ga'nyiec kuv, mv kuaaiv naaiv se mbuo, naaiv dongh daaih nyiuv naaiv, nor dorngx se mbuo zorqv hngaqv guangc mingh oc. Naaiv maaih deix mienh muoz ninh mbuo oix nyanc nor ninh mbuo liouh zengv. Mv gunv nor mbuo camv-buonc mbuo zorqv hngaqv guangc mingh orqc. Naaiv deix lorqc, mbuo hngaqv guangc mingh cingx daaih kuv. Naaiv ninh se nzaaux duqv mv deix, caux mv deix naaiv oc. Mv deix se ndie naaiv lorqc. Yie gorngv mv deix se ndie-zou caux mv deix naaiv. Dangh mbuo se zorqv deix i nyungc zorpc zengv wuonh, wuonh taux haaix zanc ninh zuoqc, ninh mau nzengc nor se mbuo nyanc, nyanc duqv i nyungc oc. Mv deix wuov ndie hlaaix mbuo yaac nyanc duqv, caux mv deix dungx nyuoqv mbuo nyanc i nyungc gorngv zunh se ndie mbuo nyanc ninh zungv kuv haic nyei. Naaiv zorqv ndie, ndie an zengv. Dangh mbuo zoux ziangx se mbuo zorqv deix nyiuv bungx nziec ga'ndiev mingh zorqv ndie an gu'nguaaic oc. An gu'nguaaic. Maaih i norm. Nzunc se mbienv zorqv orv sou nziec ga'ndiev mingh, zorqv deix ndie an zengv gu'nguaaic. Zinh dorngx zinh zeiv hmei, dangh zinh jangx hmei. Duqv dangh fungc deix nor, wuov yie mbuo zoux zuoqc daaih yiem daaih ziux daaih bun mangc oc. Nyei kaav zungv wuonh lauh deix aqv. Se kuaaiv daaih mangc gaax. Uv, buiv buic nyei orqc. O, mangc daaih mau nzengc aqv. Naaiv, mangc daaih mau nzengc aqv. Naaiv nyanc duqv baac aqv. Naaiv oc, yie mbuo naaiv yie mbuo zoux mv deix se ndie oc, mbuo mienh muoz-doic. Naaiv mv deix ndie gorngv taux dangh mau nor se mbuo nyanc duqv, nyanc duqv buonc nyei. Naaiv ninh kuv nyei, ninh ndang, zoux ndie henv. Naaiv ndie-mbiev wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo yungz liuz gu'nguaaz orqc, mbuo kaqv mbuo haiz maiv nangc henv nor se mbuo nyanc naaiv yaac mbiev kaqv yaac mbiev nziaamv naaiv. Naaiv oc, mbuo wuonh naaiv dungx nyiuv daaih hnoi deix nyanc oc, mienh muoz-doic. Nor haaix dauh mienh muoz mbuo yungz liuz gu'nguaaz nor se mbuo nyanc aengx taux haaix dauh mienh muoz mbuo nyei nziaamv maiv gaux lorh hlaaix mbuo se gaeqv dongh naaiv diuh ndie daaih naaiv yie mbuo heuc zoux ndie-zou naaiv oc. Mbuo zorpc zengv naaiv dungx nyiuv mbuo daaih wuonh daaih se ninh se mbiev mbuo nyei kaqv, mbiev mbuo nyei nziaamv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc norm video. Naaiv yie zoux daaih taux naaiv duqv aav dangh naaiv yie mbuo nyanc yie mv ziux aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc yie mbuo zoux. Dauh mienh muoz-doic buatc yie mbuo zoux naaiv zungv yaauc nyei nor mbuo bun yie yietc like oc. Caux zengv share norm video daaih bun camv mienh muoz deix mangc hiuv duqv mbuo nyei Iu-Mienh dongh mv naaiv nyungc like oc. Naaiv nyungc naaiv yie mbuo wuonh daaih naaiv heuc zoux ndie-mbiev. Yie mbuo wuonh daaih mbiev mienh, mbiev kaqv, mbiev nziaamv nor hlaaix se dongh naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic.